En de Wäakj, aus ekj doaraun denkj, de dietsche Bootschoft hia to haben, dan kjeemen miene Jedanken mau wada trigj no dit Thema, waut wie vondoag dan wellen hia no kjikjen. Un daut Thema, daut nan ekj, daut es eene Froag. Un de Froag es: Waut es dien Beroop? Soo, wie weeten maunchmol, wie räden met junge Menschen, daut sent nich bloos junge, oba välmol woat veleicht jesajcht, wan wua een Prädja jewält es worden, een Diakon ooda dän waut, dan woat am jefroacht: Hast du dän Beroop jefeelt fa dise Oabeit? Daut es eene wichtje Froag, es mie emma wichtich jewast fa mie, daut es mie wichtich, wan wie fresche Deena enwälen, daut dee dän Beroop jefeelt wudden haben. Wan ekj wudd sajen: Oh no, hab ekj never ever jedocht, niemols von Gott jefeelt, daut Gott mie wudd to dit brucken, dan jeit mie emma soo: Oh, dan wacht mol een bät, dan best veleicht uk nich beroopen, dan sell wie die uk nich mol bestädjen. Oba een Dinkj, wie loten daut nu, daut Thema nu doa, oba wan wie vondoag wudden froagen: Waut es dien Beroop? Wurscht du kloa haben, waut daut es? Haft Gott ons to irjentwaut beroopen? Mieeschte Tiet, wan Menschen hieren von däm Beroop, dan denkj wie aun, daut woa ekj noch mol kjrieen. Daut es some von ons väl veleicht soo: Ekj sie en mien Beroop. Oba waut es dien Beroop? Wie wellen dree Schreftstäden, wie woaren dise Bootschoft vondoag, dee woa wie, wie wellen hia twee Dinja toopbrinjen. Soo, ekj hop, ekj confuse kjeenen. Wie wellen von däm Beroop haben, un doatoo bruck wie, daut wie woaren en some aundre Schreftstäden nengonen, waut jie veleicht woaren aunfangen, nich sajen, daut haft äwahaupt nich met de Bootschoft to doonen. Oba ekj jleew, wie kjennen daut toophoolen. Filippa, daut dredde Kapitel, de 14. Varsch, doa rät et von däm Beroop. Ekj hab dree Schreftstäden, waut wie woaren kjikjen von dis Beroop. Un ekj well ons daut aum Hoat lajen, mie selfst, daut wie daut woaren deepa loten ensinkjen, daut ekj hab een Beroop. Daut es nich, daut du noch mol woascht een Beroop kjrieen. Wan du von niee jebuaren best, dan hab du un ekj vondoag een Beroop. Un daut es wichtich, daut wie daut kloa haben, waut de Beroop es. Filippa, daut dredde Kapitel, 14. Varsch sajcht, dit es dit, ekj hab vondoag opp Huachdietsch de Bibel. Un dee sajcht, es dit: Und jage nach dem vorgesteckten Ziel, nach dem Kleinod, welches vorhält, die himmlische Berufung Gottes in Christo Jesu. Soo Paulus sajcht hia, daut hee joacht doano han. Hab jie mol äwa jedocht? Waut kjemt die em Senn, wan du daut Wuat hieren deist, ekj joag, jana dee joacht? You know, wie brucken daut maunchmol bloos, ekj sie doa han jejoacht, ooda han jefoaren. Oba daut Wuat, waut et meent, es, doa es eene besondre Aunstrenjunk. Jo, Plautdietsch, wan wie sajen, jana dee joacht, mien Voda haft mie daut soo jelieet, daut auleen sajcht aul, daut irjentwaut jeit woarschienlich too bosich. Wan et es een grootet Jejoag woat jenant, dan jinkj irjentwaut sea bosich too. Un soo, hia bruck wie wada daut selwje Wuat. Jo, dan nu, ekj hab een Beroop. Een himlischa Beroop hab ekj. Un daut moakt mie joagen, daut moakt mie aunstrenjen. Soo, doarom es daut wichtich vondoag, hab du un ekj een Beroop. Paulus haud een himlischa Beroop. Hee feeld soo, hee must joagen, om seenen daut no to komen. 2. Timotäus, daut ieeschte Kapitel. Daut rät hia von Gott, de Varsch ver daut, dee rät doa von Gott, waut ons beroopen haft, ooda waut ons jerat haft. Un dan sajcht em 9. Varsch: Der uns hat selig gemacht und berufen zu einem heiligen Ruf. Dit es een Poat, waut ekj wudd jleichen ons vondoag besonda aum Hoat to lajen, daut du un ekj sent beroopen to een heiljen Beruf. Hab wie daut kloa, waut daut es? Väl von ons wudden sajen, jo, ekj meen, wudden veleicht sajen, ekj docht, see wudden mie noch mol toom Prädja wälen, ooda ekj wudd noch mol een grootet Aumt irjentwaut haben. Haud ekj mie soo beroopen jefeelt derch daut Läwen, oba ekj hab daut vondoag nich, ooda daut es aul verbie, ooda waut emma. Waut es noch de Beroop? Ooda läw ekj bloos? Wan ekj noch wada läwen doo, dan sie ekj hia. Waut es de heilja Beroop? Daut es wichtich, daut wie aus Gottes Kjinja daut kloa haben, daut ekj un du haben een heilja Beroop von Gott. Soo, wan ekj vondoag wudd sajen, okay, nu foa wie no Hus, daut es de näakjste Wäakj, dan doonen du un ekj ons heilja Beroop utläwen. Wurscht du weeten, waut wie doonen? Ekj hop, wie weeten. Daut wudd een bät soo sennen, aus wan de Voda to sienen Sän sajcht: "Junges, ekj hab junt fa dise Sach nu aunjenomen. Dit es waut jie woaren schaufen." Un de Voda foat wajch. Un de Junges sajen am een Wäakj: "Wie wisten de Wäakj äwa nuscht von waut wie doonen sullen." Daut kjenn wie ons väastalen, daut wudd nich eene produktive Tiet sennen jewast. De Voda wudd am een Wäakj nich kjennen sajen: "Junges, jie haben eene goode Oabeit jemoakt." Un de Junges wudden sajen: "Wie wisten nich, waut wie doonen sullen." Wan ekj un du dit uk nich kloa haben, fa waut Gott ons hia aunjestalt haft, dan es de Jeläajenheit groot, daut wie läwen ons Läwen derch un wie sent oba nich werkjlich daut, waut Gott well haben. Noch een Varsch, ekj hab dän dredden Varsch. Hia sent väl mea von dise Varsch enne Bibel, ekj näm bloos dree. 2. Petrus, daut ieeschte Kapitel, de 10. Varsch, dit well wie onbedinjt behoolen, dit well wie enne Bibel teekjnen. 2. Petrus es een interessauntet Buak. Petrus woat woll een bät een oppjespeedna Maun sennen jewast, wäajen en dit Kapitel, doa es daut Jefeel, wan jie woaren daut läsen, besonda de ieeschte 14 Varsch, oba daut es bloos, wan jie daut loten ensinkjen, daut jeft daut Jefeel, daut wie sea ons aunstrenjen. Siet flietich. You know, nich irjentwua bloos soo mol bie aun. Dit es eefach, wie wellen hia waut tooseenen. 10. Varsch sajcht et: "Darum, liebe Brüder, tut desto mehr Fleiß." Wie jleichen en Somma sea een jemietlichet Läwen to haben. Wie jleichen daut aula ziemlich, wan et nich too drock jeit. Un oba hia sajcht et nu: "Tut desto mehr Fleiß." Daut meent, daut wie haben soo aunjestrenjt, oba nu woa wie mol noch dolla. Äwa waut? Daut sajcht: "Tut desto mehr Fleiß, eure Berufung und Erwählung festzumachen. Denn wo ihr solches tut, werdet ihr nicht straucheln." Soo, de Aunstrenjunk noch mol dolla. De Voda kjemt no Hus un sajcht: "Junges, daut krakjt waut ekj junt säd, doot daut bloos noch dolla." Nu, wan de Junges nich wisten to begin with, waut see sullen doonen, dan halpt daut uk nich, wan de Voda sajcht: "Nu woa wie mol noch dolla soo, aus wie de latste Tiet jeläft haben." Soo, de Froag aun mie un die es, woa wie mol no Hus foaren, woa wie de näakjste Wäakj mol noch dolla soo, aus wie de latste Wäakj haben? Wurscht du okay sennen doamet? Wudd et eene bätre Wäakj jäwen doavon? Woa wie dise komende Wäakj bloos noch dolla soo? Daut es really waut de Varsch sajcht. Tut desto mehr Fleiß. Waut es de Beroop? Soo, wie motten daut kloaren, wie haben Beroop. Oba waut es daut? Nu woa wie mol gaunz aun de aundre Sied aunchecken un dan woa wie seenen, aus wie kjennen bie dis Beroop komen, daut wie daut kloa haben fa de Dach, fa de Bootschoft derch es. Soo, nu hoolen wie dän Beroop doa em Senn, nu kjikj wie no een aundret Dinkj, no een gaunz aundret Dinkj. Un dit es, woo ekj saj, veleicht woa jie jleewen, dit haft nich met de Bootschoft to doonen, oba daut kjemt doa noch aun. En Johanes, daut 14. Kapitel, dit es de latste Owent, waut Jesus noch läwen deed. Dit es daut scheene Kapitel, wua daut sajcht, daut ekj go han un ekj moak junt eene bätre Städ reed. Daut es dit Kapitel. Un dee vetalt, aus Jesus daut aula vetalt haft, daut hee jeit, moakt ons eene bätre Städ reed, dan jeit dee Vetal wieda. Un dan met eemol fangen de Jinja noch aun, froagen, jeft et eene Unjahoolunk? Un Filippus, waut weinich mol waut jesajcht haft, soo väl aus de Bibel oppjeschräwen haft, dee rät hia nu met eemol. Em 7. Varsch, dan sajcht et, sajcht Jesus es dit: "Wenn ihr mich kenntet, so kenntet ihr auch meinen Vater. Und von nun an kennt ihr ihn und habt ihn gesehen." Soo, Jesus sajcht et bloos simpel es dit, daut jie weeten nu, wäa ekj sie, see sent nu 3 Joa met mie toop jewast, un wan daut jie mie nu 3 Joa jekjant haben, nu weeten jie, wäa mien Voda es. Aulewäajen eefach, nich soo? Hast du mol waut jesajcht, daut somebody die doamet eent opp de Back haben deed? Jo, ekj hop nich too väl mol, oba wie weeten, von waut wie räden, nä? Oba maunchmol saj wie daut, ekj kjrieech eent jehäft. Nich like werkjlich jehäft, oba daut feelt sikj soo, wan ekj jehäft kjrieech. You know, Ekj saj waut, un soo aus jana dan trigj rät, dan kjrie ekj, daut es een Hive. Jesus kjrieech hia een Hive. Em näakjsten Varsch. Hee haud groz jesajcht, daut nu ha jie mie 3 Joa jekjant, nu weet jie, wäa de Voda es. Un Filippus nemt un hive met äwa, soo wudd wie daut opp Plautdietsch sajen. Waut sajcht hee? Hee sajcht es dit: Spricht zu ihm Philippus: Herr, zeige uns den Vater, so genügt uns. Jesus haud groz jesajcht, daut nu weet jie, wäa de Voda es. Un doamet sajcht Filippus: Wies ons dän. Un dan woa wie gaunz tofräd sennen. Genügt, daut meent tofräd. Jesus spricht zu ihm: So lange bin ich bei euch und du kennst mich nicht? Filippus, like, 3 Joa sie ekj jewast un du weetst noch emma nich, wäa ekj sie. Wer mich sieht, der sieht den Vater. Wie sprichst du denn: Zeige uns den Vater? Du weetst je krakjt, wäa de Voda es. Ekj sto hia ver die. Glaubst du nicht, dass ich im Vater bin und der Vater in mir? Die Worte, die ich euch rede, die rede ich nicht von mir selbst. Der Vater aber, der in mir wohnt, der tut die Werke. Ekj sto hia. Gott es en mie. Filippus, du weetst krakjt, wäa Gott es. Daut fält goanich aun, daut du am woascht seenen. Wan jie de Bibel met haben, blädat mol no 1. Johanes, daut 4. Kapitel. Wie wellen vondoag hia een Varsch nämen, waut, wan du un ekj enne School wudden sennen jewast, onse Kjinja sent enne School un dee motten maunchmol een Berecht schriewen, un dan sellen see äwa eene Sach schriewen, un soo de Kjinja sellen veleicht 100 Wieed ooda 300 ooda 800 Wieed sellen dee oppschriewen. Un dan, tono, dan kjikjt de Liera daut äwa. Ekj kjikj maunchmol no onse Kjinja äare Schriewens, waut dee jemoakt haben, un dan kjikj ekj, woo haft de Liera dit utjebätat. Un dan opp eemol see ekj, de Liera haft met siene greene Schreft, haft hee doa mol lang utjestrikjt. Un soo dan kjikj ekj emol, okay, waut es hia, wuarom haft de Liera dit utjestrikjt? Un dan see ekj, opp eemol daut Kjint haft sult von dit Dinkj schriewen, oba irjentwoo em Jedanken es dee opp aundre Jedanken jekomen, dan schrift hee mol en een Enjstje bloos mol von gaunz sest waut, un dan haft de Liera daut utjestrikjt. Hia doch nich nämen. Wan wie en 1. Johanes, daut 4. Kapitel läsen doonen, doa es uk een soon Varsch bie, ekj meen, een soon Sauz bie. Ooda nich? Daut es krakjt waut wie vondoag wellen kjikjen. 1. Johanes, daut 4. Kapitel. Ekj haud daut opp Plautdietsch, mie jankat daut em Plautdietsch to läsen. Excuse me. De 7. Varsch, fang wie aun. Leewe Frind, well wie ons unjarenaunda goot sennen, wiels Leew staumt von Gott. Wäa doa Leew haft, es von Gott jebuaren un Gott kjant Gott. Un kjant Gott. Kaun ekj junt froagen, von waut schrift daut hia? Irjentwäa, ha jie aunjekjikjt, von waut schrift et? Von Gott siene Leew, jo, von waut noch? Gott kjanen, wie wellen ons unjarenaunda goot sennen uk. Gott es ons goot, wie wellen ons unjarenaunda goot sennen. Daut wia de 7. Varsch. Nu go wie nom 8. Varsch, et sajcht es dit: Wäa nich Leew haft, kjant Gott nich, wiels Gott es ons goot. Ziemlich kloa to weeten, von waut et schriewen deit, von Gott siene Leew. Gott wees ons, woo goot hee wia, aus hee sienen eensjen Sän en de Welt schekjen deed, daut dee derch ons läwen sellen. Derch dit see wie, waut Leew werkjlich es, daut wia nich onse Leew fa Gott, daut wia siene Leew fa ons, daut hee ons sienen Sän schekjt, ons de Sind auftonämen. Leewe Frind, wan Gott ons soo goot es, dan sell wie ons uk unjarenaunda goot sennen. Et es ziemlich kloa to vestonen, von waut räd et, nich soo? Von Gott siene Leew to ons un daut wie ons unjarenaunda sellen goot sennen. Daut es daut Thema. Ekj jleew, ekj hab aule haulwäajen leicht jekjräajen. De 12. Varsch. Hia es de Sauz bie, waut doa nich nenhieren deit. Ekj meen, dee hieet doa nenn, oba soo hastich jesajcht. Rein gaunz aundret Thema. Wuarom wurscht du eemol sajen, kjeen Mensch haft Gott jeseenen, daut es de Punkt. Un dan rät et wieda, wan wie ons unjarenaunda goot sent, blift Gott en ons un dan es siene Leew volkomen. Moakj jie daut? It's Leew, Leew, Gott leeft ons, wie leewen Gott un aules, unjarenaunda sell wie ons goot sennen. Un doa mank es een kjliena Sauz, sajcht, kjeen Mensch haft Gott jemols jeseenen. Nu hab ekj eene Froag fa junt. Wuarom jleefst du, daut dee doa bennen es, dee Sauz? Es daut een Mistake? Wuarom hieet dee Sauz doa nenn? Wie jäwen de Bibel vondoag de Autoritäet, daut et rajcht es. Aus een Schoolliera, dan motst du daut utstrikjen, because daut es een aundret Thema. Hastich jesajcht. Wuarom jleefst du, daut dis Sauz doa bennen es? Jo, bloos von Gott siene Leew to ons un woo wie ons sellen unjarenaunda goot sennen. Kjeen Mensch haft jemols Gott jeseenen, doa mank, un dan wada es et wada von de Leew. Ekj well junt danken hia. Wie haben een bät Lessen hia vondoag. Es et een Mistake, daut dee wada doa bennen sent? Daut wudd een aundret Thema sennen. Daut wudd fein biepaussen, wua Filippus un Jesus toop wieren. Wuarom es daut hia bie eemol bennen? Okay. Mea Jedanken. Woo pausst daut hia nenn? En aundre Wieed, daut Gott woat derch miene un diene Leew, daut es fa Gott to seenen woat sennen. Na, daut es sea fein. Oba jo, wuarom pausst de Varsch, wuarom pausst dee wada hia? Woo wudd dee hia kjennen nenpaussen? Aha. Hee es aun ons Hoat. Okay, jo. Jo, daut makes sense. Soo, wan wie nu noch eemol trigj no dis Aufschnett gonen, dise adelje Varsch. Hia kjenn wie waut bennen seenen, wan wie nu wada trigj gonen no waut Jesus to Filippus säd. Soo aus et hia sajcht, niemand hat Gott jemals gesehen. So wir uns untereinander lieben, so bleibt Gott in uns und seine Liebe ist völlig in uns. Wan wie nu dit Bilt nämen, wua Jesus fa Filippus wia, un Jesus säd to Filippus: "Kjikj mol, Gott es en mie, un wan du mie sitst, dan sitst du Gott." Nu woa wie trigj no dis Beroop, wua wie aunfangen deeden. Waut es mien un dien Beroop? Trigj no Johanes, daut 14. Kapitel. Sorry, Johanes, daut 12. Kapitel. Daut es wua Jesus säd, jo, aul, aus hee met Filippus säd, meist deeselwje Wieed, oba hee sajcht, es dit to de Lied: "Und wer mich sieht, der sieht den, der mich gesandt hat." Soo, daut es eefach to vestonen. Wan du un ekj Jesus seenen deeden, dan sagen wie dän, waut Jesus jeschekjt haft, waut es Gott. Nu em 14. Kapitel, de 23. Varsch. Jesus antwortete und sprach zu ihm. Hee rät emma noch met de de Jinja hia, daut es bloos een poa Varsch lota, wua wie jrod wieren. Daut es deselwje Owent. Jesus antwortete und sprach zu ihm: Wer mich liebt, der wird mein Wort halten, und mein Vater wird ihn lieben, und wir werden zu ihm kommen und Wohnung bei ihm machen. Kjrie wie to hoolen, wäa wont nu bie ons? Wie, Jesus un Gott toop. Ieeschte Johanes wia daut, daut tweede Kapitel, de 24. Varsch, sajcht et dit: Was ihr nun gehört habt von Anfang, das bleibe bei euch. Jie haben waut jehieet, nu hoolt daut. So es bei euch bleibt, was ihr von Anfang gehört habt, so werdet ihr auch bei dem Sohn und Vater bleiben. Daut blift toop. Hia es, wua wie nu bie dit Beroop komen. Nu noch een Varsch. Dän näm wie ut Openboarunk, daut dredde Kapitel. Dit es een Dinkj, waut du un ekj motten kloa haben, wan wie aun ons Beroop denkjen doonen. Wie räden ieescht von daut wie haben een heilja Beroop, okay? Jo, Openboarunk, daut dredde Kapitel, dän kjenn jie utwendich. Oba hia sajcht et dit: Siehe, ich stehe vor der Tür und klopfe an. Dit es de Heilje Jeist, dee steit ver onse Däa un dee klopt aun. Du un ekj, wie denkjen dan trigj no onse Tiet, aus wie ons bekjieeden. Ooda enne Staut ver wie ons bekjieeden, wie feelden, wie wieren äwazeicht, daut de Heilje Jeist, dee klopt aun. Un wie muaken am op. So jemand meine Stimme hören wird und die Tür auftun, zu dem werde ich eingehen und das Abendmahl mit ihm halten und er mit mir. Soo, dise Sach, wua doa kjeen Twiewel äwa es, un daut es, daut wan du un ekj ons bekjieet haben, dan läft Gott en die bennen. Okay? Soo, doa hab ekj kjeen Twiewel äwa. Daut es eefach un kloa. Nu kom wie trigj bie disen Beroop. Waut es nu de Beroop? Wie gonen trigj no Jesus siene Wieed, uk hia ut dit Varsch, wua ekj von räd, 1. Johanes, daut 4. Kapitel. Mien un dien Beroop es, daut Gott derch mie to seenen woat sennen. Soo, dit es, waut wie kjennen toom Enj brinjen. Daut es, wan nu een Onbekjieeda, een Mensch, waut nich Gott kjant, dee wudd dien Frint froagen: Hey, saj mie mol, dis Gott, von wäm de Lied emma räden, waut es daut? Wäa es daut? Waut es daut von Gott? Dan wudden diene Frind sajen: Oh, kjikj bloos mol, un dan wudden see dien Nomen oppnanen. Jo, soo wan ekj wudd nu mol mien Nomen brucken. Un jan Frint, dee fruach mien Frint, dan wudd mien Frint to dän Frint sajen: Weetst, wäa Gott es? Kjikj no Ronald Knilse, doa sitst hee. Daut es mien un dien Beroop. Daut es nich, daut et noch mol komen woat, daut es, wua et nu es. Dit es de heilje Beroop, no waut wie nu joagen. Un soo, daut es waut ekj ons well metjäwen. Un jieda eena, wäa daut kloa haft, daut Gott en mie läft, daut es mien un dien Beroop. Daut es een Dank, wan diene Kjinja woaren to äare Frind sajen: Mien Dad, wan jie wellen weeten, woo Gott es, dan kjikj no Mom ooda kjikj no Dad, ooda diene Frind bie de Oabeit woaren to die sajen: Kjikj no dän, dan weetst, woo Gott es. Weetst, dee wont doa bennen. Mucht Gott ons säajnen.